Ezzone sual gorédde, hoódde nizor bou ókkol cúharolla bóliyoré házon, mekap gorón, cúndor dase hoór findón, yían córiyotor mazé hoddúr foijjonto asé? Ar dase baáre nizor beça baade oinno maincólla házi findón, hoór cúndor cúndor findí baáre neelon, aza gorón, beçaito zon, yíanor mutallek córiyotor mazé hoddúr foijjonto asé, jayes ar najayes? Te bái uwá fusár goijjé, te íba yó rikuwes goijjé de ki, yíanor mutallek uggúa dase muktasor gorí baçí gorí uggúa boyan añáre lamai dóna en hoiyé. Te acá gorí añí añár bái íbar dase sualor dase rakíyore diyan tinnan dase hotá hoiyúm, muktasor goríyore zeddúr fari eddúr. Onorá fúnibolla kucíc goríba, bicí aham zoruri mosala. Te Allaye hoiyé, inor mutallek Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam yó hádisor mazé hoi dahái. Te halaki dase bicí sóiyi hotá. Te bicí cúndor sual goijjé, añárattú yó zehénot no accíl yían. Te bái uwáre hoiyé de, añí de tuáñr sualor juab dase Allah taala hayate di rakíle añáre añí zeddúr fari eddúr dase buzí faro hán gorí hoi deháiyum en hoiyé. Te onorá báiyain bidiyo íbare eskrol no goríyore, eskip no gorí, cúndor gorí etminanor sáñte fúniba. Ar bec bec báiyaindor hañsé fúnibor dase rasta gorí diba, take tará yó amol goitté asan ói. Te íbar sual óiye de, onoráre arekbar hoi, nizor bibi uwá cúharolla mekap gorón, házon, hoór cúndor gorí findíyore nizor cúharoré dahón, yían keén? Ar fororé dase gorón endilla, forolla bóli házon findón, baáre neelte góilte, beraité zaite endilla gorón, yían keén? Sual óiye de dur. Te acá gorí onorá bekkúne etminanor sáñte, cántir sáñte diloré Allar de Kuranor, Rosul de hádisor hotábattáre dase etminanor sáñte fúnon, yían ekkán dase imanor hissá, mumin ódde óile. Te ei hísabe incállah añára yíanoré fúniyum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. Te Suratun Nur, ayat nombor 31. Galeban dase ayat íbar mazé Allah taala ye dase hoi deháiye de, hoódde tuáñra, ولا يبدين زينتهن. Tuáñrar cúndororé, tuáñrar dase kúbsurotiré, tuáñrar dase biutiful ziyán dase asé, yíanoré tuáñra baáre yían ki no goijjó, zahér no goijjó. Yían tuáñra manúic ókkolólla bóliyoré zahér no goijjó. إلا لبعولتهن. Lekin tuáñrar cúharolla tuáñra yíanoré ki gorí faribá, zahér gorí faribá. أو آبائهن, yá tuáñrar baf ókkolor uore tuáñrar cúndor yían dahái faribá. Kiyá, zer fuar cúndor bafe sailé honó osubida nái. أو آباء لبعولتهن, yáto tuáñrar cúharor baf ókkolólla, yáni hóurolla, tuáñr cúndor yían tará deké dóile hóure honó osubida nái, yían zahér gorí faribá. Te ila ahér, eçe dase nizor cúharolla, yáto cúharor bafolla, nizor hóurolla, mane yáto dase nizor ei cúharor dase fuaindólla, te yáto nizor hákiki ei báiyolla, hákiki bái futaindólla, bóinain ókkol fuaindólla, ítaralla bóliyoré tuáñr cúndor yían zahér gorí faribá. Kiyólla ítara tuáñre cádi gorí no faribó. Tuáñre cádi gorón háram córiyotor mazé. Ítaralla bóliyoré dase tuáñr cúndor, tuáñr zinot, tuáñr dase ei kúbsuroti taráre tuñí dahái faribá. Yar baade zaiyóre Allah hoiyé de Kuran Córifor ayat. Te añí Kuran Córifor ayat íba eskrinor mazé lekí dim, incállah, onorá bekkúne fori sai faribá. Allar Kuran. Te yar baade duniyar ar honó manúic ziín tuáñre cádi goríbon, cádi gorón, biya gorón, háram no, hálal. Endilla maincólla bóliyoré tuáñr cúndoijja, tuáñr dase kúbsuroti, tuáñr dase zeb o zinot, yían taráre tuñí dahái no faribá. Te yían mana. Kiyólla, yíanor zoriya fitna ókkol bicí bicí aiyé. Yián tuñí goijjó de óile tuáñralla buli óre de asé beca beci ei fitna ókkol aibó, musibotor mazé foribá. Te Allah subhanahu wa taala añáráre banaiyé de añárar hálik, añára óiyi de mohluk. Te mohlukor hálot hálike beci zane. Te waki sóiyi Allah ziín hoiyé híinottú añára ekkená gorí lori zaigói de, aijja añárar maa boinain ókkol de asé sefti nái. Hoto kisímor de asé muckilator mazé, hoto kisímor fitnar mazé fori zaigói. Te tolla Allah subhanahu wa taala ziín Kuranor mazé hoiyé, iín cóte cót de asé ek zorra foijjonto misá sára, cóte cót háñsaye háñsa, biccác goijjó de óile imanor faida, zindigir faida, duniyar faida, akérotor faida. Te zitará duniyar foriftar mazé, duniyar aic aramor mazé foriyóre Kuran hádisor hotá hoilé fúnto gom nolage, fúnto nosá, fúnileyó amol nogoré. Te endilla hodún manúic óto asé. Te akér tarár nuksan tará nize hamaibó de. Allah hoódde ki, añár Kuran mozin, añár Rosulor hádis mozin soilló de óile tuáñrar faida. Te asóle faida, Allaye zeén hoiyé eén soler de óile. Kiyólla? Ze maiyafuaye nizor cóharolla buli óre de asé házi firi tákibo, cúndor hoor findi tákibo, cúndoijja gorí mekap gorí tákibo, maiyafua híbaré bout, ei zamaittú ador goitté uggúa otometik de asé gom laibo. Te Rosule yó hoi de háiye hádisot, Allah taala yó Kuran Córifot hoi de háiye. Te tolla cúndor zeb o zinot hár maincór sukór mazé de asé zoldi gorí asór foré. Te aijja añára dahá zadde bout de asé héndilla maiyafuain ókkol asé, nizor cóharoré ador nogoré. Yíanor zoriya íbaye góror mazé házir no házer, cúndor hoor no findér, mekap nogorér. Ene héndilla nizor cóharolla buli óre de asé zeb o zinot bana o singar íba ektiyar nogoré. Te yíanor zoriya nizor cóharottú ela baáre íba cóhar hoóde íba baáre aza gorér, íbaye baáre héndilla íbattú gorí cúndor dekí hoilé íta suk zargói. Te yían córiyotor hotá hoi de háborór ei hísabe zikir gorír, onora dilor mazé arekkán kucún mainno. Te Allah subhanahu wa taala ye becók zane de banda ókkolor hálot, étolla buli Allah yían hoi de háiye de. ولا يبدين زينتهن. Tuáñrar cúndor tuáñra baáre zahér nogoijjó, إلا لبعولتهن. Lekin tuáñrar cóharolla tuáñra ki goró? Zahér goró. Tuáñrar cúndor, tuáñrar hubsuroti, tuáñrar de asé behetori, zeb o zinot, bana o singar tuáñrar cóharolla ektiyar goró. Allahu Akbar. Te yíanor zoriya góror mazé kúc táibo, aram táibo, cánti táibo. Íbattú tuáñre dekíle gom laibo. Íbaye dine dinbór baáre has kabar goríyore, óran ferecán óiyore górot aile, tuáñr cehéragan dekíle, tuáñr kúcbu faile, tuáñr cúndoijjagan de asé íbaye mehsús goille, tóile íbattú ocánti ziín faiyé baáre, ferecáni ziín uthá foijjé, dinbór has kabar gorí, iín bekkún hótom ói zaibó. Te yían asóle waki sóiyi hotá. Te tolla añárar bout maa boinain ókkol asé, lekin ínoré dur héyal nogoré. Te has kabar beci góror mazé ham zoriya honó mekap gorí nofarir, cúndor gorí soli nofarir, hodún endilla yó hoó. Te fura din honó to ham nái, te tuáñr cóhar hoóñtte aibó tuáñttú fottí din zana asé, thaim íba aibór agottú tuñí ki goró? Ektiyar goró, zeb o zinot cúndoijja ektiyar goró. Mane, yíanor zoriya tuáñr behetori, tuáñr ocánti no yían, tuáñlla cánti, córiyote tuáñre gomor uzu aní dedde. Yíanoré tuñí hóraf no buzibá, yíanoré ocánti no goríba. Yían bolke tuáñr muhábbot aró bec ói zaibó, cóharottú tuáñlla ador doya bari zaibó. Te tolla Allah taala ye de asé Kuran Córifor mazé beci cúndor gorí buzái diyé, tuáñrar ziín muhrimat ókkol asé, tarálla buli, ziín tuáñre cádi neká gorón háram, ítaralla tuáñr cúndoijja hubsuroti yían zahér goille honó ocubida nái. Zitará tuáñr gair muhrimat asé, tuáñre cádi gorón jayes asé, ítaralla buli óre tuñí zodi zeb o zinot ektiyar goijjó, beraitó zaibar cómot bout cúndor hoor findó, bout cúndor gorí mekap goijjó, baáre beraitó zaibar cómot. Añár górot aile, aij no dóijjo diyo furit dóil, endilla hosora mosora gorí táke. Te bekkún honó no, illa macállah gom, gomó asé, ei córiyot mozin, Kuran hádis mozin, nizor górolla buli, cóharolla, femili, zindigilla bafet diye bout asé. Te tarár hotá no, te zitará endilla nogoré yíanor, íbar hotá hoil. Te Allah taala ye de asé bekkúnoré endilla gorí óre, Allah hoiyé de mozin, Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame zeén gorí hoi de háiye eén gorí, añára zodi ikkini ikkini cúñço cúñço amol iín gorí dóile, añárar zindigi yían fúlor baganor dilla zindigi óibo. Te yían tuáñráre mocara, añárar ziín maa boinain ókkol asé, tarálla buli óre de asé, añár torfóttu yían ekkán át zur gorí óre mocara. Te zitarattú cóhar asé, ítara nizor cóharor cántilla, nizor cóharoré muhábbot tuáñr uore bec óibolla, tuáñttú mone saádde óile, tuñí hámica házi firi, cúndor gorí, kúcbu acbu di góror mazé nizor cóharolla toiyar ói táiba. Yíanor zoriya tuáñre Allah taalaye muhábbot goríbo, Allar fórictaye tuáñlla buli óre de asé mogferotor dua goríbo. Te cóharoré no hoón sára nize baze gorón bóle córiyotot, yián de asé tuáñlla bóli mustahab. Yián gorí rakón, cúndor, kúbsuroti, zeb zinot, de asé make up, iín gorí rakón mustahab. Hañ, cóhare hókum goijjé, tui de asé aziya noya hór hon, noya hór fín, aziya make up gor, aziya kúcbu dol, aziya de asé tui uggúa ei cúndor ektiyar gor. En hoi zodi hókum goijjé de óile mufti ókkole formadde foroz bóle ze íbar hotare maniyóre amol gorón. Foroz. Te etolla Allah taala ye de asé añáráre e mozin amol goríbolla, añárar maa boinain ókkol hás gorí e mozin solibólla Allah añára bekkúnore toufik douk. Yián góror mazé taalim diba, torbiyot diba. Hámica te bout maa boinain ókkol no zaniyóre no goródde asé, zaniyóre no goródde asé. Te bekkúnore Allah taala ye hedayote tamma boccic gorouk, bekkúne e mozin amol goríbolla Allah taala ye toufik douk. Añí screen or mazé onoráre Kuran Córif ayat diba, hadis lekí diyum. Onorá íntu fori saiyóre maanare buzí loi faribá, Allah taala ye keéngoríyóre hoiyé de hotá iín. Te etolla acá gorí yiánor zoriya onorár de asé zindigir mazé ador muhábbot iín de asé baribó, homibólla nái. Kiyólla Allar hotá cóte cót háñsa hotá. Allar Rosulor hadis cóte cót háñsa hotá. E mozin añára soillí de óile añárar zindigi yián ar uggúar báñgibólla nái, ar nizor cóharottú yó ar uggúa de asé maiyafuar torof nizor de asé bod nozor, bod akhlak iín de asé no zaibó, fai no zaibó. Kiyólla? Ar hodún ziín dekér híinottú bari tuáñre cúndor lager, tuáñre ador lager de tolla. Te tuñí de asé híballa toiyar ó no óiba, ei házi fiyó yó no tákiba, te íba baáre ham goittó zar, baáre duk gorér, berar, te íba ye doilla bodoilla dekíbo. Yiánor zoriya híba insán to, híbar tobiyot ikká mail óibo, ikká de asé dil zaibo, tóile yiánor guná háttu óibo, tuáñttú óibo. Te etolla guná yó no fán, sóab ó fán, nizor zindigir mazé, life or mazé aró muhábbot, ador, doya baré fán, yián de asé aró tuáñttú towajju diya foribó. Te haskabar goré de ítara óile, haskabar goijjé ói giyói, hamottú azor óiyo, tuñí yián goró. Ham gorá fore, tóile ekkána gorí tuñí tokolif goró, honó osubida nái. Te íba ye fura zindigi tuáñlla furai der. Te tuñí íballa bóli 5 minit, 10 minit thaim di no faribá no ze, hámaka faribá. Te kucícor mazé bekkún kamiyab, kucíc no goillé nakam ói zaibi diri. Te etolla Allah taala ye de asé añára bekkúnore buzíbar toufik douk. Añár báiye sual goijjé, sualor juab añí acá gorí eçé faiyé bóli. Te Allah bekkúnore de asé e mozin solibólla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.